Llamó a la puerta para trabajar a medianoche. El ranchero viudo abrió la puerta, con su bebé llorando en brazos. Rancho Holloway, territorio de Wyoming, enero de 1869. El viento aullaba a través de las llanuras abiertas como un animal herido, arrojando nieve contra las ventanas agrietadas de la casa del Rancho Holloway. Se acercaba la medianoche, y la luna colgaba baja detrás de un telón de nubes grises. Dentro, el fuego en la chimenea estaba tenue, proyectando largas sombras sobre el suelo de tablas de madera. Red Holloway estaba cerca de la repisa, meciendo a su hija de 8 meses contra su hombro. Sus llantos se habían vuelto roncos, frenéticos, como cada noche desde que su madre había fallecido. Estaba a punto de mecerla para que se durmiera de nuevo cuando un sonido se abrió paso a través del viento. 3 golpes secos, vacilantes pero firmes. Frunció el ceño. Otro golpe. Con la bebé en un brazo, estiró la mano hacia la pistola que descansaba junto al marco de la puerta y la desenganchó, amartillando el percutor mientras abría la puerta con la otra mano. Allí, enmarcada en la oscuridad aullante, estaba una mujer. Su cabello estaba revuelto y enredado bajo un chal gastado. Su vestido estaba roto en el dobladillo, empapado y rígido por la nieve. Temblaba, pero no de miedo, más bien de pura extenuación. Red entrecerró los ojos. La bebé gritó más fuerte. La voz de la mujer era áspera, apenas un susurro. «Puedo trabajar», dijo. «No quiero caridad». Red miró detrás de ella. Ningún carro, ningún caballo, solo un saco de lona sujeto con sus dedos. Sus mejillas estaban pálidas como un fantasma contra la noche. Él no se movió. «Demasiada gente viene a llamar con la boca llena de mentiras», dijo secamente. «Tengo una bebé que proteger, no un corazón que arreglar». La boca de la mujer se apretó, asintió una vez lentamente. Luego se dio la vuelta y comenzó a caminar contra el viento, sus pasos irregulares en la nieve. Sus botas, si es que aún podían llamarse así, dejaban marcas arrastradas detrás de ella. Llegó hasta la valla de madera al borde del patio antes de que sus rodillas cedieran. Se hundió en la nieve como un saco de trigo. Se acurrucó hacia adentro y no se levantó. Red cerró la puerta. La bebé siguió llorando. Caminó de un lado a otro con ella. Intentó tararear la melodía que su esposa solía cantar, pero sonó hueca. Su agarre se apretó en el respaldo de una silla de cocina mientras miraba la luz parpadeante del fuego. Entonces escuchó su voz de nuevo, no en el viento, sino en el recuerdo. Su esposa, con la mano en su pecho la noche antes de fallecer, susurrando: «No te conviertas en piedra cuando alguien más pueda necesitar calor». Red masculló una maldición por lo bajo. Cogió su abrigo del gancho y abrió la puerta de un tirón. Ella seguía tendida allí, medio sepultada ya. Sus dedos estaban azules alrededor del saco. Pisó fuerte a través de la nieve y se agachó. «Maldita estúpida», murmuró y la levantó en su brazo libre. Ella no se movió, solo un suave aliento contra su clavícula, tan ligero que lo hizo detenerse. Dentro, acostó a la bebé en su cuna, luego llevó a la mujer junto al fuego y la dejó suavemente en el viejo sofá de cuero. La habitación olía a humo de pino y algodón frío. Era demasiado ligera. Sus botas estaban empapadas y rotas. Se arrodilló junto a ella y se las quitó con cuidado. Sus calcetines estaban cubiertos de hielo. No habló, simplemente dejó sus botas cerca del hogar y después de un momento le echó una manta de lana seca encima. Luego, casi a regañadientes, tomó uno de los chales de su esposa del gancho en la pared y lo colocó sobre los hombros de la mujer. Sus labios se movieron en su sueño. Ninguna palabra, solo un sonido como el de alguien tratando de recordar cómo respirar. Red se puso de pie, exhaló lentamente y retrocedió. No confiaba en ella. No confiaba en nadie. Pero mientras miraba el fuego que proyectaba calor sobre su rostro, algo en su pecho se movió. Solo una grieta, lo suficiente para que el aire nocturno se sintiera menos como piedra. Y afuera la tormenta seguía rugiendo, pero el viento ya no podía alcanzarla. La mañana se deslizó suave y gris, la luz colándose por las ventanas escarchadas de la casa del Rancho Holloway.
El fuego se había consumido hasta convertirse en brasas cálidas, pero el aire aún conservaba un silencio de sueño, de algo suspendido entre el ayer y lo que podría venir después. Willa se movió primero. Sus extremidades le dolían por el frío y el descanso inusual, pero el peso en sus brazos la mantenía inmóvil. Parpadeó lentamente, concentrándose en el bulto acunado contra su pecho. La niña, ahora tranquila, su pequeño puño acurrucado contra el abrigo de Willa. Un pequeño aleteo de aliento empañó la tela. Willa miró fijamente, aturdida. De alguna manera la bebé se había acomodado en sus brazos durante la noche. Desvió la mirada hacia el suelo. Allí, apoyado contra la pared, estaba Red Holloway. Sus largas piernas estaban estiradas frente a él, los brazos cruzados sobre el pecho, la cabeza caída, el sombrero calado. Un rifle descansaba junto a su hombro, justo al alcance. Había dormido allí, entre ella y la puerta. Willa se sentó lentamente, con cuidado de no perturbar a la niña. Le dolía el hombro donde se había apoyado en el brazo del sofá. Ajustó a la bebé suavemente, acostándola en la cuna con sorprendente reticencia. Luego se levantó y evaluó la habitación. Nadie le había dicho que podía quedarse, así que no esperó a que se lo dijeran. Lavó las tazas de hojalata en el lavabo en silencio. Encontró el biberón de la bebé, calentó un poco de leche de la olla que quedaba en la estufa. Para cuando Red se movió y se echó el sombrero hacia atrás, ella estaba barriendo el suelo. Él no dijo nada, solo la observó. Ella no lo miró. Más tarde, salió, encogiéndose ante el frío que le mordía los pies a través de sus botas finas y rotas. La nieve se había endurecido y afilado. Se movió con rigidez por el patio hacia el gallinero, revisando a las gallinas, recogiendo lo poco que habían puesto. Limpió parte del desorden, revisó el alimento. Nadie le dijo lo que había que hacer. Ella simplemente hizo lo que pudo. Esa tarde, después de enjuagarse las manos con agua fría y secárselas con el dobladillo de su falda, salió al porche y encontró un par de botas esperándola. No eran nuevas, pero estaban limpias, recosidas en el talón, con las suelas reforzadas. Por dentro, el forro era suave, relleno de hierba dulce seca. Olían ligeramente a romero y a calidez. No tuvo que preguntar. Red estaba sentado junto a la puerta, tallando algo en su regazo. No levantó la vista mientras ella se acercaba. No dijo una palabra, pero Willa notó cómo sus dedos se detuvieron por un instante mientras ella se arrodillaba para probárselas. Le quedaron. A la mañana siguiente caminó con más facilidad. Los días se sucedían como páginas, cada uno tranquilo, pero no frío. Red trabajaba en el granero. Willa cocinaba y limpiaba. La bebé se aferraba a ella ahora, balbuceando y extendiendo las manos, tirando de la manga de Willa con creciente fuerza. Gateaba más rápido cada día, sus risitas se convertían en parte del ritmo de la casa. Luego, una tarde, mientras el viento amainaba y el sol se posaba cálidamente sobre el porche, Willa se arrodilló junto al corral de cabras, ordeñando en un cubo de hojalata. Llevaba el cabello recogido con un trozo de tela azul, sus dedos rojos por el frío. No escuchó a Red acercarse hasta que sus botas crujieron la paja detrás de ella. Ella levantó la vista. Él sostenía algo en su mano. Un trozo de tela, de color marfil pálido, con pequeñas flores silvestres bordadas en las esquinas, con hilo descolorido. El bordado era delicado, hecho con una mano amorosa. El tiempo había suavizado los colores, pero no el significado. Él lo extendió en silencio. Ella lo tomó. «Mi esposa cosió esto para nuestra niña», dijo con voz baja, más áspera de lo habitual. Nunca llegó a usarlo. Los dedos de Willa se cerraron sobre la tela, el pulgar rozando una pequeña flor bordada en azul. Ella no dio las gracias. No era necesario. El silencio entre ellos había cambiado. No se había suavizado, sino que se había estabilizado, como si algo frágil hubiera encontrado un punto de apoyo. Esa noche, mientras arropaba a la bebé, la tela yacía bajo la cabeza de la niña como una oración no pronunciada en voz alta. Y cuando Willa se sentó junto al fuego más tarde, con las manos cruzadas en su regazo, Red pasó y se detuvo el tiempo suficiente para que sus dedos rozaran el borde de su silla.
Ninguno habló, pero el silencio ya no estaba vacío. Las noches no eran fáciles. Willa yacía rígida en la estrecha cama de la habitación de invitados, con la respiración superficial, los oídos tensos contra el silencio. Pero no era el ruido lo que la acechaba. Era el silencio, el tipo que dejaba que los viejos recuerdos se colaran por las grietas. En sus sueños, el hombre siempre regresaba. Llevaba el mismo abrigo gastado, la misma sonrisa maliciosa. Sus manos estaban rojas, a veces con su sangre, a veces con la de sus hermanas. Ella nunca podía gritar, nunca correr lo suficientemente rápido. La puerta siempre se cerraba con llave detrás de ella. En el sueño estaba atrapada y él siempre reía. Esa noche, como muchas otras antes, lloró en sueños. No fuerte, solo lo suficiente para que Red la oyera. Al pasar por su puerta, se detuvo. A través de la fina madera, oyó el movimiento inquieto de las mantas, un sollozo ahogado, pero no abrió la puerta. No la llamó por su nombre. Simplemente se quedó allí un largo rato, con la mandíbula apretada. Por la mañana, cuando Willa se despertó, con el sudor enfriándose en su espalda, el sueño desvaneciéndose como humo. Había una taza de hojalata con agua tibia y miel junto a su almohada. Sin nota, sin llamar, solo un gesto de cuidado, colocado suavemente. May ya estaba despierta, arrullando en su cuna. Cuando Willa la levantó, la niña chilló, extendiendo los brazos. Presionó su mejilla contra el cuello de Willa como si la hubiera conocido desde siempre. Desde entonces, la niña se convirtió en su sombra. Seguía a Willa por la cocina, gateaba detrás de ella hasta el granero y lloraba si alguien más intentaba cargarla. Cuando Willa hablaba, May escuchaba. Cuando Willa cantaba, la bebé se aquietaba, con los ojos bien abiertos, la boca ligeramente abierta, como recordando algo de antes de nacer. Era una tarde avanzada cuando May tropezó con un escalón de madera fuera del porche. Todavía no caminaba con firmeza, solo lograba unos pocos pasos entre muebles sólidos, pero se había escabullido de los brazos de Red, salió tambaleándose detrás de Willa y tropezó. La bebé gritó. Willa soltó el cubo de agua que tenía en las manos y se apresuró, recogiendo a May antes de que Red pudiera alcanzarlas. «Shh», susurró con el corazón latiéndole. «¿Estás bien, cosita linda?» Solo asustada, ¿verdad? Se sentó en el suelo del porche con May en su regazo y comenzó a tararear suavemente. Una nana transmitida por el lado materno de su familia. Algo sobre piedras de río y hogares seguros. Desde la puerta del granero, Red se quedó inmóvil. Sus manos se cerraron en puños, no por ira, sino porque algo dentro de él se retorció al escuchar el sonido. Su voz, la forma en que sostenía a su hija, el dolor en su pecho. Él no se movió. Willa no pudo encontrar a Red en la casa. Vagó por la parte trasera, más allá del gallinero y la cerca helada, hasta que lo vio en la colina sobre el pasto. Él estaba junto a una pequeña cruz de madera. Era sencilla, tallada a mano, apenas manteniéndose en pie con el viento. A su lado yacía una pequeña trenza de cabello dorado atada con una cinta rosa, una de las pocas cosas que su esposa había cosido antes de morir. Willa se mantuvo atrás, insegura de si debía acercarse, pero Red habló sin girarse. «Sigo esperando que ella regrese, pero no lo hace». Tomó un respiro, lento y áspero, y esta casa necesita respirar de nuevo. Willa no respondió. El viento se movía entre ellos, silencioso y comprensivo. Miró la trenza, la cinta, al hombre que había estado tan frío como una piedra esa primera noche, y ahora se mostraba más suave, como alguien que intenta recordar cómo sentir. No le pidió nada, ni perdón, ni piedad, ni siquiera confianza, solo que se quedara, y tal vez, solo tal vez, infundiera vida a una casa que había olvidado cómo hacerlo. Ella dio un paso adelante y se arrodilló junto a la tumba, rozando suavemente la cinta con sus dedos. Nada fue dicho, pero algo cambió. No en el viento, no en la tierra, sino en él y en ella. El viento tuvo dientes esa semana, descendió de las montañas y mordió tanto la piel como la madera. En el pueblo, las puertas se cerraban más fuerte y las lenguas también. Dicen que la acogió,
Solo ellos dos. Y la bebé, un viudo viviendo con una vagabunda. Eso no es dolor. Eso es otra cosa. Ni siquiera es pariente. Willa lo escuchó fuera de la tienda de productos secos. Escuchó su nombre pronunciado con dulzura empalagosa y rencor. No se inmutó, simplemente se dio la vuelta y recorrió el largo camino de regreso al rancho Holloway, con las manos hundidas profundamente en su falda. Esa noche empacó en silencio. Un pequeño zurrón, sin nota de queja, sin súplica por nada adeudado. Dobló la manta de repuesto de la bebé y besó la frente de May mientras dormía. Luego, con dedos temblorosos, Willa se quitó las botas que Red le había dejado semanas atrás. Botas que una vez pertenecieron a su esposa y las colocó ordenadamente en el escalón del porche. Dentro de una de ellas, metió un trozo de papel doblado. Gracias por la calidez, por la quietud, por permitirme recordar quién era antes de huir. Para cuando amaneció, Willa se había ido. Red no lo notó de inmediato. Se levantó, preparó café, se acercó a la pila de leña y vio las botas. Sus ojos se entrecerraron. Luego vio el papel. Su mandíbula se tensó, pero no lo leyó. Todavía no. Dentro, May comenzó a llorar. Intentó alimentarla. Ella se negó. Intentó mecerla. Ella gritó. Volvió la cabeza hacia la puerta como si ya supiera que Willa no regresaría. Ese día, el llanto no cesó, ni la hora siguiente, ni la siguiente. Al anochecer, Red estaba dando vueltas. A medianoche, había ensillado a la yegua. El sendero era helado y cruel, el viento empujaba la nieve de lado, pero él sabía dónde buscar. No habría ido lejos, no solo con un chal y los pies doloridos. Pasó el borde del pueblo, luego el bosquecillo muerto, hasta que vio un destello de humo que salía de la chimenea de una vieja cabaña de almacenamiento cerca de la cresta. Desmontó, sus botas crujiendo a través de la nieve helada. Willa estaba sentada dentro, acurrucada junto al fuego con las manos alrededor de las rodillas. Sus ojos se encontraron con los suyos, los de él, rojos, cansados, agotados. No habló de inmediato. Ella desvió la mirada. No quería traer problemas. No los trajiste. Las botas eran tuyas, las de ella. No debí llevármelas. Te las dejé a ti. El silencio se cernió entre ellos durante un largo aliento. Entonces Red dio un paso adelante y sacó algo del bolsillo de su abrigo. Un pequeño paño limpio, azul pálido, orlado con torpes puntadas blancas hechas por una mano de mujer. Lo ofreció. Mi esposa cosió esto para nuestra niña. Nunca llegó a usarlo. Willa lo miró fijamente, con la garganta apretada. ¿Crees que te dejé entrar porque necesitaba ayuda?, preguntó Red suavemente. Te dejé entrar porque este lugar se calentó cuando respiraste. Su labio tembló, pero no cayeron lágrimas. Estiró la mano hacia la tela. La sostuvo contra su pecho y finalmente asintió solo una vez. Dejaron huellas en la nieve mientras caminaban de regreso. Dos conjuntos, pero solo uno pertenecía a alguien que ya no planeaba seguir caminando. El viento aullaba a través del rancho Holloway como una bestia herida. La nieve golpeaba de lado contra las ventanas, haciendo vibrar cada cristal. El fuego escupía brasas bajas, e incluso la bebé se removía inquieta en su sueño. Red estaba junto a la puerta principal, el farol de aceite balanceándose en su mano, la mandíbula tensa mientras miraba hacia la noche. Willa observaba desde el hogar, con los brazos fuertemente cruzados sobre sí misma. Entonces llegó el sonido. Un fuerte crujido seguido del gemido de la madera partiéndose bajo presión. Red maldijo. Los techos del granero se habían venido abajo. Antes de que Willa pudiera responder, él ya se estaba poniendo el abrigo. «Voy contigo», dijo ella agarrando su chal. «No, tú te quedas», espetó él. «Lo digo en serio, Willa. Yo me encargo». La puerta se cerró de golpe tras él. Ella se quedó congelada solo por un momento. Entonces la bebé gimió detrás de ella como si hiciera eco del pánico que intentaba reprimir. Otro viento aulló, se ajustó el chal y salió a la tormenta. Afuera, el mundo era blanco y gritaba. Willa avanzó con dificultad a través de ventisqueros más altos que sus rodillas,
protegiéndose el rostro con un brazo. Llegó al granero justo a tiempo para ver a Red levantando un poste de valla para apuntalar el techo que cedía. Los animales estaban aterrados, sus balidos amortiguados por el rugido del viento. No lo llamó por su nombre. No esperó permiso. Sus ojos escanearon el caos hasta que lo vio. Un ternero atrapado bajo una viga caída, pataleando débilmente. Willa se lanzó hacia adelante. «¡Sal de aquí!», ladró Red al verla. «No es seguro». Pero ella ya estaba de rodillas, apartando paja y escombros. El ternero soltó un débil balido. Una segunda viga se movió por encima. «¡Willa! ¡Maldita sea!». Se arrastró más adentro, sus dedos aferrándose al cuerpo resbaladizo del ternero. La madera de arriba gimió. Un soporte de hierro oxidado se dio con un chasquido agudo. Lo oyó antes de sentirlo. Un dolor abrasador le atravesó la mano. El metal al rojo vivo había caído sobre su piel, quemándola a través del guante. Jadeó, pero no gritó. En cambio, envolvió su brazo sano alrededor del cuello del ternero y susurró suavemente. «No entienden. Quédate cuando se estén congelando». Red llegó un segundo después, apartando la viga, recogiéndola a ella y al ternero en sus brazos con una fuerza que apenas parecía humana. Se tambalearon a través de la nieve de vuelta a la casa. Su aliento era entrecortado, el de ella, superficial. Dentro, él cerró la puerta de una patada con su bota y la acostó cerca del fuego. El ternero ya se removía débilmente en la esquina. Willa siseó de dolor, acunando su mano quemada. Red se arrodilló junto a ella, respirando con dificultad. No habló. Se movió rápido, sacando la lata de primeros auxilios del estante, trayendo un tazón de agua fría. Mojó un paño y lo presionó suavemente contra su palma. Ella se estremeció. «Con calma», murmuró él, su voz de repente baja de nuevo. «Suave. Es malo, pero no profundo». Arrancó una tira de su vieja camisa de franela, aún tibia por su cuerpo, y la envolvió cuidadosamente alrededor de su mano. Sus dedos estaban firmes, pero su ceño fruncido, su boca tensa. Cuando terminó, no se apartó. Simplemente se sentó allí, mirando su piel quemada envuelta en tela escocesa. «Me equivoqué», dijo casi inaudiblemente. «No eres el viento en esta casa. Eres los muros». Willa apartó la cara de él, parpadeando rápidamente hacia el fuego. Pero entonces, sin mirar, extendió su mano sana y la colocó suavemente sobre la de él, no por equilibrio, no para darle algo, no por el niño, sino porque era su mano y ella había elegido sostenerla. Ninguno de los dos se movió. La tormenta afuera seguía aullando, pero dentro de la casa Holloway otra cosa se asentó. No el silencio, sino la paz. Los primeros susurros llegaron con las carretas, traidores del sur, trayendo más que solo sal y semillas. Llegaron envueltos en polvo e historias compartidas en voz baja entre sacos de grano y cartuchos de rifle. Para cuando la segunda nevada se derritió, los rumores se habían deslizado hacia el norte como humo a través de las grietas de las chimeneas, serpenteando alrededor de las vigas del porche y bajo las puertas de la cocina. «Es ella», murmuró una mujer en la tienda general, con voz baja pero aguda. «La que huyó, mató a su marido», decían, o lo intentó. Los hombres gruñeron, otros negaron con la cabeza, pero las palabras quedaron. Red escuchó la charla. Siempre lo hacía. Era un hombre que notaba más de lo que decía, y aunque no respondió, la tensión de su mandíbula se acentuó. Las sombras bajo sus ojos se hicieron más profundas. Willa notó el cambio primero en la forma en que la gente le entregaba las monedas. Las palmas nunca se tocaban, los dedos se curvaban hacia atrás como si ella pudiera quemarlos. En el pozo la conversación cesó cuando ella se acercó. Un niño fue llamado de su lado demasiado rápido, demasiado ruidosamente. Entonces llegó el forastero. Cabalgó en un caballo alto y de ojos malvados, vistiendo un guardapolvo marrón y botas con espuelas de plata que resonaron contra el porche de Holloway como un juicio. No ató a su caballo ni se quitó el sombrero. Simplemente se acercó a Red, quien estaba reparando un poste de valla, y se detuvo a centímetros de él.
¿Estás dejando que una asesina críe a tu bebé?, preguntó el hombre, su voz resonando sobre los campos. Willa estaba cerca, colgando la ropa. May correteaba por la hierba alta a su lado, riendo a una mariposa. Al sonido de las palabras, Willa se congeló. Sus manos, aún húmedas del agua de la colada, apretaron la tela hasta que sus nudillos se pusieron blancos. No lo negó, no explicó, no huyó, simplemente se agachó, levantó a May en sus brazos y llevó a la niña adentro con una quietud tan profunda que dolía mirarla. Esa noche, la cabaña se sentía diferente. El fuego ardía abajo, proyectando largas sombras. Willa no comió. Red no insistió. May durmió entre ellos, su pequeño cuerpo acurrucado como una pregunta para la que ninguno de los dos tenía respuesta. Cuando el reloj dio la medianoche, Willa se levantó descalza, cruzó las frescas tablas del suelo y se paró frente al viejo espejo cerca del hogar. Su reflejo la miró de vuelta, el rostro pálido, demacrado, los labios apretados. Tocó el cristal suavemente con las yemas de los dedos temblorosas. Luego susurró: «Sí que huí. No lo maté, pero podría haberlo hecho. Si Dios no hubiera enviado ese caballo». Red estaba sentado al otro lado de la pared, en silencio. Oyó cada palabra. Willa no lo sabía. Miró el espejo de nuevo. Su voz se quebró esta vez. «Volvió a golpear a mi hermana. Le dije que parara. Se rió, así que lo empujé un solo paso. Se cayó, se rompió la pierna, tuvo fiebre, murió una semana después». Cerró los ojos. Todo lo que vieron fue una chica demasiado pequeña para luchar, así que debía haberlo planeado. No lo hice, pero tampoco lloré. Una tabla del suelo crujió. Willa se volvió. Red estaba allí en el umbral, sosteniendo algo en su mano. No habló de inmediato, simplemente caminó hacia ella y colocó una pequeña cruz de madera en la mesa a su lado. Era vieja, los bordes lisos, la veta desvanecida por el tiempo. «Ella creía que roto no es lo mismo que malo», dijo él en voz baja. «Yo también». Sus ojos se encontraron en el espejo. Los hombros de Willa temblaron, no por miedo, no por vergüenza, sino porque alguien finalmente había puesto un pedazo de su pasado junto al suyo y lo había dejado allí sin juicio. Y por primera vez, la mujer en el espejo parecía alguien digno de ser salvado. La nieve había estado cayendo desde el anochecer, copos espesos y lentos que cubrían la tierra con un silencio sofocante. Cada ruido se sentía amortiguado, cada respiración más pesada. En el rancho Holloway, la cena permanecía intacta. May se quejaba en su silla alta, las mejillas rojas por el calor y la dentición, sus pequeños puños golpeando la bandeja. Willa se movía en silenciosos círculos por el suelo, acunando a la bebé contra su pecho, sus propios ojos rodeados de preocupación. Red estaba junto a la ventana, mirando la tormenta, con los brazos cruzados, la mandíbula tensa. Entonces llegó el golpe. No del tipo que pedía, era una demanda, aguda y cruda. Red abrió la puerta. «Tommy ha desaparecido», dijo el hombre en el porche, con los ojos muy abiertos por el miedo. «Estaba jugando cerca del bosque. Nadie lo ha visto desde el mediodía». Por un instante, el viento aulló más fuerte de lo que cualquiera podría hablar. Willa no esperó. Pasó a May suavemente a Red, arrebató el farol de aceite del gancho junto a la estufa y ya estaba a medio camino de ponerse el abrigo antes de que él pudiera reaccionar. «Yo iré hacia el arroyo», dijo, con voz firme, sus ojos ya escaneando la tormenta. «Ese no es tu trabajo», le gritó Red, el peso de la bebé en sus brazos de repente aterrador. Pero Willa no se dio la vuelta. Se abrochó los botones, se subió el pañuelo por la boca y desapareció en la blancura. El bosque era cruel en invierno. El viento amargo le apuñalaba la piel a través de la lana. La nieve se pegaba a sus botas, haciendo de cada paso una prueba. Se cayó una vez, raspándose las palmas con la maleza helada, pero se levantó y siguió adelante, llamando una y otra vez. «¡Tommy! ¡Tommy!». La única respuesta era el viento. Su voz aumentaba, sus manos entumecidas alrededor del mango del farol.
Entonces, a través de un velo de nieve, lo vio. Una vieja choza quemada en un extremo, apoyada cansadamente entre los árboles. Una sombra en el interior parpadeó. Willa se lanzó hacia adelante, el corazón martilleando. La cabaña de casa se había quemado a la mitad hacía años en un incendio provocado por un rayo. El techo apenas se sostenía. Se adentró, la lenta llama del farol, iluminando una curva de la pared, una viga chamuscada y una pequeña figura acurrucada en la esquina. Tommy temblaba, con regueros de lágrimas manchados de hollín. «Oye», respiró ella, bajándose al suelo. «Estás bien ahora, cariño. Te tengo». Lo envolvió en su abrigo, levantando su pequeño cuerpo cerca. En el momento en que sus brazos se cerraron alrededor de él, el niño se aferró como una enredadera, con el rostro hundido en su hombro. Arriba, la madera gimió. Un crujido agudo resonó. No había tiempo. Se dio la vuelta y corrió, las botas resbalando, la nieve golpeando su cara. Salieron disparados por la puerta justo cuando el techo se derrumbó, llamas escupiendo detrás de ellos, humo perseguido por la nieve. Cayó de rodillas, se envolvió alrededor del niño, jadeando. Su cuerpo temblaba, la vieja quemadura en su brazo gritaba donde el abrigo se había rasgado, el cabello pegado a su cara, húmedo de sudor y ceniza. Así es como Red la encontró. Siguiendo las huellas de alguien que no esperó a que se lo pidieran, cabalgó con fuerza hasta que la luz de su farol perforó la oscuridad, y allí estaba ella, arrodillada en la nieve. El niño acunado con fuerza, una figura de ceniza y fuego y algo inquebrantable. Desmontó antes de que el caballo dejara de moverse, cayendo de rodillas junto a ella. «Willa», murmuró, sus manos vacilantes, con reverencia. Ella levantó la vista, los ojos rojos, la mandíbula apretada. «Está bien». Detrás de ellos aparecieron otros faroles. Los aldeanos llegaban de uno en uno, de dos en dos, con los rostros pálidos, las voces silenciosas. Una mujer se adelantó y le quitó a Tommy de los brazos. Otra envolvió una manta alrededor de sus hombros temblorosos. Sin juicio, sin preguntas, solo la suave presión de la gratitud. Y entonces Red se puso de pie. La nieve se aferraba a su abrigo, se derretía en su barba. Se giró para enfrentar a la multitud reunida, aún apoyado en una rodilla, con su voz clara. «No me casé con ella, pero le di mi techo, mi hijo, mi confianza. Eso es más que la mayoría de los votos». El viento se calmó. Nadie habló. Entonces, a lo lejos, un sonido rompió el silencio. La vieja campana de la iglesia, congelada y olvidada, sonó una vez en la noche. No por una boda, no por un luto, sino por un hogar que eligió seguir ardiendo. No hubo vestido de novia, ni velo, ni encaje, ni un susurrado «sí, quiero». Pero en una mañana primaveral barrida por el viento, Willa estaba en el patio del rancho Holloway, con los brazos alrededor de una risueña May, que ahora correteaba con pasos firmes, las mejillas sonrosadas por la salud. A su lado estaba Red, su cabello antes oscuro, ahora salpicado de canas, sus palmas ásperas por la tierra de plantar postes de valla esa semana. No llevaba traje, nunca lo hizo, solo el viejo abrigo que aún conservaba el olor a humo de leña y a hogar. La casa del rancho había cambiado. La puerta, antes firmemente atrancada, ahora se abría y cerraba fácilmente sobre sus bisagras. Dentro, el fuego siempre ardía, la tetera siempre caliente. Ya no guardaba silencio como una herida. Guardaba voces, voces de niños, algunas ruidosas, otras tímidas. Mujeres de las que antes se susurraba, ahora con las mangas remangadas, cortando verduras, cepillando cabellos, vendando rodillas raspadas. El rancho Holloway se había convertido en un lugar para aquellos que no tenían a dónde ir. Y a nadie se le preguntaba de dónde venía, solo si quería quedarse. Willa les enseñó a todos. Cosió nombres en trozos de lino para los pequeños. Les enseñó a escribir esos nombres ellos mismos, despacio, como si importaran. Mostró a las niñas cómo remendar ropa, cómo enhebrar una aguja, cómo llevar a un niño con un brazo y aún así barrer con el otro. Red enseñó a los niños a montar a pelo, cómo apilar leña que prendiera con el peor viento,
Cómo leer un rastro en una hoja doblada. Rara vez elogiaba. Pero cuando ponía una mano en un hombro o asentía una vez desde el porche, ellos se erguían más. Y todos la llamaban señorita Willa. No la mujer que llegó tarde una noche. No la chica sin pasado, solo Willa. Una tarde, un visitante del condado vecino pasó por allí. Un joven con los dedos manchados de tinta y ojos curiosos. Había oído hablar del rancho, de cómo se había convertido en un lugar de paz después de tanta pérdida. Con un café, le preguntó a Red casi casualmente, ¿por qué ella? Red no respondió de inmediato. Miró por la ventana. Willa estaba junto al pozo, con el cabello recogido en una trenza. May tiraba de su delantal, pidiendo que la alzaran. Willa Río se agachó y ayudó a la niña a envolverse un pañuelo alrededor del cuello, suave y gentil. Los ojos de Red se suavizaron. Porque ella llamó, dijo simplemente, y abrí, y el viento dejó de soplar desde entonces. Esa tarde, mientras el sol se ponía detrás de las colinas y pintaba la nieve de dorado, una niña salió al patio. May, ahora de casi 2 años, caminaba firme con botas diminutas, un libro de tela apretado en su mano. En la portada, cosido cuidadosamente con hilo rojo, estaba el nombre Holloway. Willa estaba junto al hogar, removiendo el estofado, escuchando el zumbido familiar de la vida, llenando cada habitación. No miró hacia atrás cuando Red entró y puso su mano en la parte baja de su espalda. Simplemente se apoyó en él, firme y segura. Ya no era una invitada, ni un signo de interrogación. Se había convertido en lo que la casa más necesitaba. Su centro, su aliento, su nombre. Si la historia de Willa y Red conmovió algo en tu corazón, no olvides pulsar ese botón de entusiasmo para apoyar más cuentos de amor y resiliencia en la naturaleza. Y si quieres seguir cabalgando con nosotros a través de historias de desamor, esperanza y sanación bajo los cielos del oeste, suscríbete a Wild West Love Stories aquí. Siempre hay una historia esperando a alguien como tú.